Phambi kokuba siqale ibali masifunde ngamanye amagama amatsha. Phinda emva kwam. Isilayi, ikhadi, imali, imali ezinkozo, nabahlobo bakhe bayokuthenga. Molo, ndingakunceda? Ewe, ndingathanda ukuthenga ikhilogram enye yamazambane, iikhilogram ezimbini zama-apile kunye nelitha enye yobisi. Nazo ke, ikhilogram enye yamazambane, iikhilogram ezimbini zama-apile kunye nelitha enye yobisi. Ikhona enye into? Ewe, kwakhona ndicela undinike amaqanda amathandathu kunye nesonka samasi. Ungathanda isonka samasi esingakanani? Ndinike izilayi ezintlanu. ziyi-R100 zizonke. Ndingakwazi ukuhlawula ngekhadi? Hayi, uxolo. Ungakwazi ukuhlawula ngemali ezinkozo kuphela. Nantsi ke. Enkosi, ube nemini emnandi. Sala kakuhle. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.